particular event actually we are organizing regularly. Since from so many years actually we are organizing this. The main purpose of this particular event is to implementation of theory to practical. The one basic concept actually what usually university and all tech AICT is also once again it is insisting for all engineering college. So that is why the students are learning a lot of things in a theory, in practical and or in a class. So their implementation to get a consider practical favor of that particular subject. So this is the much more needed in consider the event. So that is why Atharva is actually organizing such type of consider the competitions, such type of festival regularly for the benefit of the student. So what benefit actually they are getting from this one? That is the first one is that all the practical look into the implementation they are getting it. Okay, and then they are getting once again the exposure for the industry people, and they are exposing for you can say that even financial funding you can say that the members. Okay, so complete you can say how to organize and how to you can say that the face the public. The communication skill is also going to get increasing it here, or you can say that they are get exposed for that one. So that is the main you can say the benefit what the student community is going to get benefited. Okay. So that is why, as I am repeating once again, that is the main aim of the Atharva Engineering College is to benefit our student to overall development of that. Okay. So that is why we are organizing this one, and the response what actually we are getting is tremendous from participation point of view as well as from outside the person, those are the students as well as the experts, those who are actually visiting to this particular event. Okay. It's a very one of the best event what I can say from Atharva side of. IEEE Techieton is an annual flagship event by Atharva College of Engineering. We all know that Atharva College of Engineering is known for research, technology and innovation. And we try to promote and nurture the research culture and the technological innovations in each part through teaching learning process. And through this annual technical flagship fest, we give a platform to our students to bring out their creativity, not just the theoretical learning, but the approach to satisfy what they are learning by testing it through practical exposures, skill-based development of projects and collaborations with industries to have a prototype ready. We just do not stop over here. As India is focusing on Startup India, our government of India is giving ample of opportunities for young mindsets to start up their own companies with varied fields. And this is a platform where we nurture the startups and we grow them to the level that we do not only be a job seekers, but the job creators. And this is what Atharva is known for, research, technology and innovation. And I am thankful to Honorable Shri Sunilji Rane sir for providing all the facilities and creating a vibrant environment for nurturing the young talents of Atharva, and even for the outsiders to promote the platform and participate in the annual technical flagship fest. And each year we'll keep on growing and create a new benchmark for IEEE Techieton. Thank you. Program is well organized, really good, and the innovation has been reflected in their project shown. I have interacted with the 2-3 participants, and they have shown their skills making a project in the drones, and the one person is very good, and the chatbot, that's a really good idea. I highly appreciate the organizers that such type of hackathon is really good for the students to showcase their skills. Thank you. देखो प्रोजेक्ट्स के बारे में दे हैव डन अ वंडरफुल जॉब. मतलब आई वाज नॉट एक्सपेक्टिंग दिस. दे हैव लाइक मैच्ड अबाउट द एक्सपेक्टेशंस लेवल बिकॉज स्टूडेंट्स आर टैलेंटेड. बहुत सारे इंटरेस्टिंग प्रोजेक्ट्स बने जो मैंने दिस इज़ गोना बी फॉर द नेक्स्ट 100 years. इट्स रिलेटेड टू AI, टेक्निकल स्टफ, डेटा साइंस, क्योंकि ये सब अभी दिस इज़ गोना बी द फ्यूचर द नेक्स्ट 100 years. तो ये ज़रूरी है. उन लोगों ने तो बहुत सारे इंटरेस्टिंग प्रोजेक्ट्स बनाए हैं. प्रोजेक्ट्स बोले तो इनका
मेरे को सबसे बेस्ट मेरा फेवरेट है जो पर्सनली एक ब्लाइंड लोगों के लिए एक है ना एक स्पेक्स बनाना, एक सेंसर कि उनको मालूम पड़े कि कोई सामने आ रहा है। एंड सेकेंड सबसे मेरा फेवरेट प्रोजेक्ट था जो रोबोटिक का, क्योंकि रोबोट इज़ गोना बी देयर फॉर द नेक्स्ट 100 years अपने, तो वो मुझे सबसे बेस्ट लगा। हाँ, सो व्हेन इट कम्स टू, अच्छा क्या सवाल जो मैंने कहा थोड़ा सा स्टार्टिंग में, इस चीज़ को पूरा जो एक्सप्लेन करना कोई नहीं। हाँ, okay. See, the reason, so first of all, the reason I wanted to sponsor the whole event is because I knew that this is going to be the future for the next 100 years. I want students to be aware that AI is going to be mandatory, plus all this technical stuff, because everything is going online. So for them to get that access to, get the knowledge, it is little mandatory for me to make sure that I sponsor them, help them by somehow XYZ reasons, but this is eventually it's going to benefit the student as well, and plus Atharva College. Atharva College has done a great job in terms of conducting this event, because this is an opportunity given to all the students, and I've been amazed with the hospitality, I've been amazed with the people. They have taken the initiative and created the project, so it's a good thing. यहाँ पे हमने 6 फैंस वाला हेक्साकॉप्टर बनाया है। So this हेक्साकॉप्टर इफ़ यू सी ऑन द मार्केट मोस्टली देयर आर 4 फैंस अवेलेबल और 4 आर्म्स रहते हैं। हमने यहाँ पे जैसे आप देख सकते हैं दिस आर 6 फैंस, यहाँ पे 6 प्रोपेलर्स लगे और 6 फैंस लगा है। सो व्हाट डज दिस प्रोवाइड्स इज दिस प्रोवाइड्स द मोस्ट इनक्रेडिबल स्टेबिलिटी देन यू सी इन द मार्केट। सो 6 फैंस लगाए तो 6 पॉइंट ऑफ रेफरेंस मिलेगा, दैट्स वाई दिस प्रोवाइड्स मोर स्टेबिलिटी एंड द लोड कैरिंग कैपेसिटी इज़ मोर। सो दिस ड्रोन कैन बी यूज टू लेट्स से कोई मिलिट्री में कैजुअलिटी हो गई है, कोई बॉर्डर्स पे कैजुअलिटी है, एंड वी नीड टू get supplies from the ground station to there quickly, so we can use this drone and we can send the supplies within 10-15 minutes of time, because this will fly and go instead of vehicles going all the way around traveling. So that traveling time is saved, and the drone we have made it such a way that it can autonomously fly, means you just have to take your phone and you just have to put the inputs, like जैसा गूगल मैप का कॉन्फ़िगरेशन मिलता है वो वैसा ही मैप आपके मोबाइल में खुलेगा। यू नीड टू पुट अ मिशन फ्रॉम हियर, लेट्स से आपको चारकोप नाका में कुछ डिलीवरी करना है, तो आप you will just need to click on that and click on the destination, and this will autonomously fly with the help of GPS to there, and it will deliver the same. So that same thing we can do it in militarized possessions and in hospitals, where quickly supply of the this all our supplies are needed for the same. Myself Anand Subramani. Myself Khyati Nalaude. So we have created the submarine, which is a functional working model. We have created a proper working model using the mechanism of a syringe mechanism over here. So what it does that while it gets injected, it gets down, submerged down, and while the water gets out, it starts to float. And we have used here motors for the directions, left, right, and down. So there are ESC motors, like it calibrates the speed of the submarine. And also the use purpose that we are going to use is for the underwater inspection of buildings like bridges and all the buildings underwater, and also for the exploration of the underwater using cameras vision. And other thing is, like, the best part about this is to integrate all the things in the submarine, the part like the ballistic motors that we are going to actually produce on the large scale in a working model. ये बैलेंस मोटर्स यूज़ हुआ है, ये हम लोग बहुत बेसिक से बनाए हैं, लाइक प्रॉपर इंजीनियरिंग से बनाए हैं। हम लोग कोई बहुत अपग्रेडेड प्रोजेक्ट इंस्ट्रूमेंट्स यूज़ नहीं किए हुए हैं। हम लोग ने बहुत बेसिक लाइक सिरिंज जो बहुत इजीली अवेलेबल होता है, वैसी चीज़ों से ये पूरा सबमरीन का प्रोजेक्ट बनाया है। मेरा नाम सौरभ चौधरी है एंड आई एम फॉर फर्स्ट ईयर BSc डेटा साइंस अथर्वा इंस्टीट्यूट ऑफ डेटा साइंस से। सो मेरा एक प्रोजेक्ट है ऑन ऑटोमेशंस ऑफ कार। ये जितने ऑब्स्टिकल सामने रहते हैं उनको अवॉइड करने का ट्राई करता है। सो जब कोई भी ऑब्स्टिकल सामने आएगा तो ये एक पर्टिकुलर वे देखेगा कि राइट में जाना है, लेफ्ट में जाना है, कौन सा इजी रहेगा। सो हम लोग अभी ट्राई कर रहे हैं कि ये कैसे और अच्छे से काम करे, जैसे टेस्ला ने काम किया वैसे ही हम लोग का छोटा मोटा रिप्रेजेंटेशन है। सो हम लोग इसको थोड़ा और एनहांस करने का कोशिश करें, जिसके थ्रू ये आगे ऑटोमेशन अच्छे से कर सके ताकि इंडिया के रोड्स पे चले ये। सो एज वंदे भारत ने किया हुआ है रेल ट्रैक पे, हम लोग चाहते हैं कि यही चीज़ इंडिया में रोड्स के ऊपर हो सके। सो हमारा एक छोटा सा जेस्चर है टुवर्ड्स द फ्यूचर इम्प्रूवमेंट ऑफ इंडिया।
टू अथर्व कॉलेज ऑफ फिल्म एंड टेलीविज़न। अभी आप फिल्मी दुनिया में हो, तो ये हम लोग का प्रोजेक्ट है रिवोल्यूशन इन फिल्म मेकिंग एंड वर्चुअल प्रोडक्शन। तो मैं ग्रुप लीडर शौनक करम्बेलकर, ये गुरनूर, और ये मेरा टेक्निकल टीम में अविरत पवार। Hello, I'm the project leader Gurnoor Chahal from BFT department, first years. And this is our team. We are 5 in total. Our project title is Revolutionizing Filmmaking with Virtual Production. और यहाँ पे जैसे आप ये सारा सेटअप देख सकते हैं, ये एक हीरो कार है। हीरो कार पहले वाले ज़माने में यूज़ हुआ करता था, जब भी प्रोडक्शन हाउसेस में बजट कम हुआ करता था और इनको इन हाउस बनाना चालू कर दिया एज प्रॉप्स। यहाँ पे साइड में फैंस लगते थे और पीछे एक मूविंग प्रोजेक्शन होता था बैकग्राउंड में, तो ऐसे लगे कि गाड़ी चल रही है रियल लाइफ में। और कैमरा के क्वालिटी के कम होने के कारण ऐसे लगता था कि ये रियल लाइफ में चल रही है गाड़ी। उसके बाद धीरे धीरे ग्रीन स्क्रीन का इंट्रोडक्शन हुआ 1918 में, जब भी इंडिया में फर्स्ट टाइम आया था ग्रीन स्क्रीन, तब से। बट तभी भी वो ये हीरो का यूज़ हुआ करता था बिकॉज ग्रीन स्क्रीन तभी एक्सपेंसिव होता था और काफ़ी लोगों को यूज़ करना नहीं आता था। Good afternoon everyone, myself Mistry Fiza from first year BSc Data Science. We are from Atharva College of Engineering and we are from first year BSc Data Science and we have created a virtual assistant to Python. It works like Siri, Alexa and Google Assistant. In our project we have made this virtual assistant with Python, JavaScript and C++ and given it a ChatGPT plugin. You can ask it any question and it will answer you accordingly. And it can perform various actions in your device, like it can open any software in your device, access it through your voice command, and you send mails, write messages, and access all your data on your devices. It has a speech to text and text to speech recognition and has two variations in language. It can understand your command in English as well as in Hindi.